Ocer i nyim oto, oyito i polo, obedo i kom bat ma lacuc pa Lubanga Wonwa ma Twero Ducu. Wang ma wabidwogo ki kunnu pi ngolo kop pa jo kwo ki jo oto. Aye Cwiny Maleng, Kanisa Maleng Katolika, Lirimi pa jo mupore, gonyo bal, cer me kom, ki kwako pe otum. Amen. We thank you for the survivors of this massacre. Ento kadi ka bed ni gubwot, ento gitye ki arem me cwiny. However much they survive, they are, they still have the pain in their hearts. Wailo dwanwa boti tin-ni, Lubangawa, We timiwa raise kica. our voice to you, our Father. Tim kica bene bot jo ma gutimowa marac. That forgive us and also forgive those who, tra- who, who did wrong against us. Pien in Lubanga ma lakica. Because you are a merciful God. Tin eni wan oyero me weko angec odong angec. Today we choose to leave the past. Ento wayero bene me lwongo in me wot kedwa dong me cito But we anyim. also choose to move with you in this new journey. Dong an calo ladit-di Ben kono, tam ma mega onongo neno ni pe rwatte ni yub ma ka ma eni kibed ka yubone mwaka ducu pien ca mukene cito ci ci coyo wang bur ma onongo dong tye ka cang. Kadi ka bed ti luyub man kono giwaco ni man aye yo acel ma gin giromo cang kwede. Dule mapatpat guketo ature macalo jo ma gulimo can matek ma kilwongogi ni victim o kwede wa i kom dul ma pe jenge i kom gamente, lutic gamente kacel ki lutela ma kiyerogi ayera. ki dong welo me awora ma en aye obedo minista kacel ki wonwa madit man ma dong oyweyo ki i tic, Bicop Onono Onweng en aye dong oketo ature me agikki. Cucut i yo nge keto ature man, dul dano-ni eni ducu gugware ci gucito atir i ot acel ma kiyubo i Lukodi Praimari kakany ma kunnu ot-ti eni-ni tito lok madwong ma lubbe karanyi ma otimme ki i Lukodi kakany. Agen ni tin wan macalo dul ma pe jenge i kom gamente, waribbe kacel ki dano me lukodi me neno ni wacung kedgi i kom peko man mutimme i kare man dok bene wamedde ki lega. Wamedde ki dongo duro ni wek gamente onong cul gicul kadi pe gamente ento jo me ICC nyo Trust Fund for Victims gunong yo me culo dano muwok ki peko i Lukodi. I kom cene ma kitye ka miyo me kot pungwen-ni, pingo cene-ni pe kituk ki lwak ma wun me Lukodi kany-nyi wek lim okonywu? Billions madwong ata ngat acel pe romo camo kene kun en aye labal. Dok kimedde ki mino capot ni kotte cene-ni kidwogo i te dero. His Excellency the President of Uganda when we met in Otuke pledged to support the victims of Acholi that is suffering from the Karamoja rights, free education. The victims are having victims after victims. When the massacre happened, the parents were killed. But we are aware the children younger like this cannot afford education, cannot pay themselves. The repatriation I am requesting government is that to offer a free education to the victims of this country, including the one of Lukodi. Let them study from primary, from to secondary to university, so that we reduce on the number of victims in this country. The ruling against Dominic has already been done by the ICC. He's serving his sentence for 25 years. This year we are expecting the judges of the ICC to come with a ruling for reparation for the 4 case location of Lukodi, Pajule, Odek, and Abok in Oyam. And we are expecting that once that ruling comes out, reparation will come and the nature will be decided by the court. As Bishop alluded, now that there is peace, we should be talking about development. We must take it into tourism, where tourists are coming to learn about the heritage of Acholi sub-region. Acholi be Uganda right? Ka twere lok man me lweny me layo laro loc ki lweny ki lutuku ki weko gik tim. Wek lok me victim victim bene otuki. Pingo pe wamare? Acholi pe mare ki teco, teco pe mare ki law, law pe mare ki cwiny law, acholi pe mare ki mac, nyangkole pe mare ki mukiga. Wacito kwede kwene ka pe wacako neno lok i eni ni wakwo kany kenwa? And what pains me, Honourable Minister, the commander that day was an Acholi, true Acholi, who was fed by the food of Acholi, nurtured in the hands of Acholi, grew in the hands of Acholi, came back to turn Acholi. Pol lok ma okatti ki nino man ma oa ki bot lutela ma megwa me kumalo me Uganda Polle obedo o keken ma gin gucwalo ki mego minista ni omyero en ocit okwang bot ladit lobo wek cikke mogo ma en ladit lobo okatti kwede i kare mukato angec otyekgi woko. Ki yung icel, lutela kacel ki lwak me Lukodi guciko mapol oyenge dul me NFA kun giwaco ni pe gutem medde anyim ki tamgi me ryemo dano ma gitye i adwol man kun nongo gin giwaco ni bunga ma meggi tye i Lukodi kakany. Man dong bene omiyo bot an ladit-ti Ben Katala me cito ka ngiyo lok man kore ki kore ka ce abiyaro botwu doki i nino ma lacen. Wi pe owil subscribing channel ma megwa kun nongo imar tic ma megwa. Mi tammi bene ka ma nongo inongo ni pire tek lwak owiny.